O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. If you don't Welcome sa sulapong programa. Aramon Nyato ko na pong aldaw na ininin. ring it, Thursday, you do. Webes na po. Sa mga devotees ni St. Jude, Out your name, don't forget ang Tenebas and Sayo Novenas. you'll see. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. And returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Until you And good morning and happy birthday kay Engineer Danny Chan. Amigo, happy birthday. Hearing man kay KB43051, Ngabalikat Cibicom Santo Domingo, Lito Gaviria. Good morning sir, happy birthday. how can I Idati tang karibanan kay Todigding, si Romy Bermundo, birthday man ngunyan. be down? And then siyempre si Chona Baloloy Baleda, si classmate, si Mading. Happy birthday. Kasi sa kapos mo nag-birthday sa kanya, happy birthday. Ako pa sa lingkod, Mardela Dengiba, sa dit sa Nabirotian, Radio Technical, yaon po dyan si Ronald Baldo. Yaon man sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Production Assistant Center, Sharon Ailey Ron. Newsroom, yaon po dyan sina Angel Mustasa. Siring man si Jenny Matthew Baleran. As in sa DCGB News Online Facebook page, yaon po dyan mga tugang si Jimos Barrios. Kisses that I Sa mga kababayan po niya to sa liwas, sa Mega Force Patrol sa Pangalan at Pangasulyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasarita. Yauman si Paring Jomar Ben sa First District. Joshua James Bino sa Regional Center Site asin sa Legazpi Port District. win. Yaon man sa Capitolio Provincial asin sa Daraga Area si Karen Nicole Ala, si Partner Al dyan po sa City Hall asin sa sur na parte kan Ciudad kan Legazpi. Sa mga kababayan po niya to, mga delegado, mga players and officials, mga coaches dyan po sa ongoing palarong Bicol 2025. Good morning po sa Indo. Garo may press conference naman ngunyan mga tugang duman sa Media Center sa Bicol University. Garo na i-feature ngunyan so Bureau of Fire Protection, buda so siyempre so medical doctor kang DepEd. Kadakol ang mga didalagan sa BHRMC. BRHMC, di ba? Dakulan didalagan ta. Siyempre, may mga nagkakadereskuido, mga tugang sa Karawat. Kunyan yan. Diretso lang iyan mga tugang na Karawat. Taparti na nga yan na may mga madireskuido. Pero, ang kinagayan mo niyan, tayo ako nakantabay mga tugang sa BFP. Bureau of Fire Protection sa pag-antabay po nindakan mga nangyayari asin tulos mo na iakbot didalagan mga tugang properly sa pag-transport kang patient mga tugpasirin duman sa ospital. Okay, so padagos siya nakarawat kunyan may may mga dakul pang pigiralabanan. Ang Legazpi nagda number 3 as of 5 PM kaswapon adi. Kaya lang kasud makaorong ko si Mayor Pido. Pili ngayang mauros ang Legazpi diyan sa kunyan-kunyan sa indang estado ngunyan.
Asin maraming magbabago pa, mga tugang, pag natapos ang gymnastics, yung man Mama Angel, ang gymnastics pala, unavailable o kaya ang nakapark na medalya, 40. Bata, dahil man pala naligas pining gymnastics team. Di ba? Dahil ang ligas pining gymnastics team. Iwan natin kung yung albay kung mayroon. Kasi yung albay, mga tugang, nagna-number 1 duman sa medal tally as of yesterday. Di ba? Medal standing ang pagbabasihan ka magiging kampiyon. Ang magiging, ano yan, 2025 palarong Bicol champion. Di ba? Di, padagos pa ang laban dyan. So, swimming, parang naubos-ubos na sa swimming eh. Kaya nga, yun, lumami, nagdakol po ng mga, mga nai-rehistro ng mga medalya. Mga track events, as in iba pang individual events yan, may mga tarapos na. Sa mga ball games, at sabi sa ball games, saro man sa ng medalya. Sa kada group, team, sa kada grupo, saro sa ng medal ang count. Yeah. Pero pag award, tigsararo sindakaan. Yeah. Alright. Di duman sa mga kabarangay ta, kasunod baga nabanggit ni coach kan dance sports competition na dakulang potential iyan po na dance sports di sa suporta nga ka mga magurang asin iba pa pero garo nga yan maluyan suporta mga tugang kang lokal na gobyerno. Ayan, nayapot ko yan kay Mayor Pido kasuhapon. Nasabi ko, Mayor, naging champion so elementary level, naka-gold sa ining dance sports competition. Pero sabi niya ako ang coach, maluya ang suporta kang lokal na gobyerno. Ano niya kung masasabi mo digdi? Aram mong dakulong talaga ngayon na na-realize kita na mga pagkukulang na suporta sa mga atleta harog ngaya sa dance sports sa iba pang mga events na dahi kita nga ni nakabilog kitim sa soccer sa tadayong mga trainers buda dahin ko niyan. Pero ngaya sa panidit ngaya masusuporta rin yan. Siyempre madepende man ngayon sa pondo kan lokal na gobyerno. Pero nahiling ta na ngayon yan, kaya nga sa masunod na taon, sa masunod na mga palaro, bako na araw gayan kayan, taka makakagibon ni mga paagi. Ayan po tabi, adi. So, kay coach, abang-abangan ta na sana po yan sa mga masunod po ng mga mapturukaw at bata saga po na kang karampan niya. Diba? Kaya duman sa mga kabarangay ta, diretso sa nakita. Sa pagpili, mga tugang ka mga dapat nga itong pirilion ta. Kunya na sa nabaga, 46 días, mga tugang, bago ang eleksyon sa Mayo 12. So sa aga, mapuuna kan karampan niya. So may ribok-ribok na yan dyan mga tugang sa palibot at igwa ng mga magrekurida. Magpapaniling, magpopostering, gabos, mga tugang, asin mga pag parikurida kan mga jingle ninda. Yeah. Ayun na ang mga mangyayari hanggang sa petsa 10 kang Mayo na yun po yan sa 45 days na campaign period. Okay, di basta tandaan sa na po nindo, ang pipiliun ta, 12 senador. Ayo. Sarong party list. Ayan. Iyo yan sukunyan. So, pinagtalaan kang batas. So, duman sa balota, yaon dyan mga tugang ang itsura kayan. So, sa primero, sa atubangan, yaon po dyan sa mga senador. Ayan. Garo 65 itong senador, mapili ka mo dyan kidose. Kung ano mga numero yan, isisid nindo. Tapos, sa baba ka yan, yung mga district congressmen. Yeah? Kung taga first district ka mo, sa first district, ang hanapon din sa mga kandidato duman. Sa second, yuman. Sa third, ayan. Okay. And then, gobernador, vice-gobernador, mga board members.
pagkatapos alkalde sa siyudad asin sa munisipyo, asin sa mga kagawad. Sa likod kaan, mga tugang, yaon dyan so party list. Garo labing 158 garo, basta labi sa gatos. Diba? Labi sa gatos. Pero sa kadakulan na yan, may nag-rainer dyan. Ang sabi baga ngaya, diretso kita sa 131. Sa tuyang ini, ako Bicol, 131. Nga ta mga ito 131 an. Paano baga ngaya? Kaya ngaya 131 yan ta. Saro man sana ang pipili untang party list. Ayan. Ako Bicol. Tapos nga tang eta 3. Paano ngaya? Tuluan papatukawon ta na nominee. Yan, kaya 1-3. Nga nga 1, nga niyang diretso sa Kongreso pag-abot kan Mayo 12. Kaya 1-3-1, diretso hanapon mga tugang asin isade nga yan sa maabot po na napirilihan. Ang yari tayo managad bagad dahil naman mapasabalian yan, kadakon man talagang naginibo both on the social services pagkatapos mga tugang dyan sa ano yan, sa mga legislative works na sangon niya napapakinabangan na saro yan sa markado dyan na itong libre na irigasyon mga tugang na naisulong kan panda ako Bicol party list. Okay, so dumang po sa mga kababayan, talipot lang pala ni Ribana tagang alason silang kita. Webes pa lang ngunyan. Webes, pag Webes, pag alason papasok po yung DNR, Regional Office number 5, para po sa programang kapalibutan tatamanon ta. Para ma-update kita, what are the programs. Kadakol niya na Marso, kadakol po na mga pig obserbar na mga programa kita. Kasabay ito po na International Day of Forest, tas iba pa. Pagkatapos siyempre ma-update ka mga batas, mga rules na dapat po niya ito na masabutan, tangani po na mag-iyaan kita. And saro lang ang obeto tais, mapangatamanan ta ang kapalibutan, mapangatamanan ta ang Mother Earth, mga tugang ibalik ta ang sigla ng mga ilog at lawa, ibalik ta po ang sustansya sa daga, ibaliktaan ng berde na palibot asin ang ibaliktaan huyop kang panahon na malipot. Labanan ta po yan ng climate change, yung mga pag-init kang kinaban. Base yan dyan mga tugang sa encyclical kan ni Pope Francis, yung po na Laudato Si at sa kasinundan pag yan Laudati Deum, para mas magiyahan kitang maray. Alright, kason napapiwan ta mga tugang, so grabe pala na sakripisyonal kang kan uyang Scorpion na mother. Ang mother Scorpion palan, pagkatapos niyang mangaki, mangugbon, so sa iyang mga baby, bibugtak niya mga tugang sa likodan niya. Karakarga niya bang nagang dalakaw-lakaw siya. And sa panahon na yan, mga tugang, karakarga niya para protehiran. Baby pa nga So durante kang panahon na yan, dahil siya nagkakaon. And ang gigamit ng gabos niyang enerhiya para sana siguro naligtas sa mga baby niya. And habang naglipas ang panahon, mga tugang nagpaparaluya ang Mother Scorpion. Pigdidibot niya, ginagamit niya ang gabos, mga tugang, na sa iyang makakaya para sa nasigurohon sa iyang mga baby makasurvive. And kapag makusog na ang mga baby scorpions, bibayaan na palang kanan sa indang nanay. Asinapuo na ka mabuhay mga tugang sa indang sadiri. Sa panahon na yan, mga tugang, talagang exhausted na, pagaluno na, sunanay, and vulnerable na, si sakripisyo mga tugang sa iyang sadiri para lamang makumpleto na maprotiran sa iyang mga babies. So parang parang kung isigway tapasiring sa tawo,
sa mga magurang, sa mga nanay, iyo man po yan ang talagang sakripisyo sa naman na silensyong dadarakan mga parents para sa hindi pong mga aki, lalo sa mga nanay. The moment na namundag, tita man ang gabos, yung oras, yung enerhiya, yung comfort, yung pangarap, pangaturugan, and day naghahagad ning balik, di ba? And kapag naggurang na, sinagluya na, yan po mga tugang bibarayaan na, tapos nag-aragom na, minsan relingaw na, abo na magtayong ayuda, nalingaw na, di ba? So yan ang kunya, sabi nga niya, painful na katotohanan mga tugang kanaturalesa kang kinaban. So, sabi nga ni, we pursue our own goals but often forgetting those who made them possible. Di ba? Iyan po tabi, adi. Daita ngaya paghalaton na late tanang onrahon ang satong mga magurang. Di ba? Ang mga nanay in particular. Di ba? Tas hindaman talagang matindihan sakripisyo diyan sa aron. Di ba? Yan nga ni ang mga ang tatay pag natapos ng edad 65 sa pribado, sa gobyerno 56, pag inabot na ninday, pwede sila magretiro, pero ang mga nanay walang retirement, di ba? Walang retirement. Kaya yan po tabi ang grabing sakripisyo ka mga nanay, mga baret, mga aki, mahalin yung mga nanay nyo dahil magpara pasaway, dahil magpara padunong-dunong tangani po na maugmang permi ang mga nanay nindo. So, okay, paano mga kapatid, ako po iyayao na muna, i-share na naman kita hindi po sa programa, and after the news break abangan po nindo ang DNR at sa kapalibutan ataman ng program 11 to 12 noon every Thursday po yan. Thank you and God bless the Philippines. There's a car. Kung ikaw ay edad 50 pataas,